Chronicle khatna bung 18. David galzohnate. Huai nungin hichi ahong hi a, David in Philistia mite a sual a, a zou a, Gath khua leh a khotate Philistia mite a suhsak hi. Moabte a sual nawn a, Moab mite David sikhate ahong hita ua, siah a pe zel uhi. Euphrates lui a a gam kipsak dinga David a pai kawmin Zobah kumpipa Hadadezer leng Hamath chin ah a sawl nawn hi. Huchiin David in kangtalai 1000 leh sakol tungtuang mi 7000 leh sepaih 20000 a matsak a, David in kangtalai kai mi sakol tengteng thagui a sattansak a, kangtalai 100 kai ding bel a hawi hi. Huan Damascus a Syria mite Zobah kumpipa Hadadezer huh dingin ahong kuan ua, David in Syria mi 22000 a that hi. Huchiin David in Damascus a Syria mite lakah a sepaihte a koih a, huchiin Syria mite David sikhate ahong hita ua, siah a pe zel uhi. David in Hadadezer pawlte dangkaeng lumte a laksak a, Jerusalem ah a paipih hi. Hadadezer khua Tibhath leh Chun akipan David in dal tampi a pua a, huaite in Solomon in dal lohte, a tunnate, dal tuiumbel suante a bawl hi. Huchiin Hamath kumpipa tou in Zobah kumpipa Hadadezer sepaih tengteng David in a zou chih a zakin, Hadadezer a sim a, a thah ziaka chibai buk ding leh kipahpih dingin David kiangah a tapa Hadoram a va sawl a, Hadadezer leh toute lah kidou sek ahi ngal ua, dangkaeng leh dangkasik leh dal tuiumbel suan chichih leng a tawisak lai hi. Hiaite leng David in namdang a zoh tengteng, Edom, Moab, Ammon suante, Philistiate leh Amalekte laka pan dangkasik leh dangkaeng a lakte toh Toupa kiangah a lan hi. Huailou leng Zeruia tapa Abisai in Edomte 18000 Chi phaizang ah a that hi. Edom gam ah sepaihte a koih a, huchiin Edom mi tengteng David sikhate ahong hita uh. Toupan David a paina peuh ah a zousak zel hi. Huchiin David in Israel mi tengteng tungah vai a hawm a, a mi tengteng tungah a diktat takin vai a hawm hi. Zeruia tapa Joab bel sepaih heutupen ahi a, Ahilud tapa Jehoshaphat bel tanchin gelhpa ahi. Ahitub tapa Zadok leh Abiathar tapa Abimelek bel siampu ahi ua, huan Savsa bel laigelhmi ahi a. Jehoiada tapa Benaia bel Kereth mi leh Peleth mite heutu ahi a. David tapate bel kumpipa kim a heutu lian ahi uhi.